So, ceist ocht port A, cé trí stoise de pátrún le feicáil an seo. So seo iad an céad gá cín eile. So tharn mé iad rinne mé bacíd faoi well fás an sé chormónach agus go cearting grach gacóir. So tás nóid mé leis an ceann seo an céad céim, an sin bhí an dara céim. An sin bhí an tríú céim sús sios. So hosig me, okay, rá má raibh hain dó trí car cuaig. So it was hain trí cuaig, cai go raibh hain dó trí car cuaig sé seacht céim an seo. Agus an rud céim an seo hain dó trí car cuaig sé seacht. So haring me an carnóg ar gach taobh, agus an sin just líon mé stoc na barnaí mar déach mé, bhí sais céim in ní céim an seo. So rinne mé an rud céine le gach rud an seo. Rinne mé an rud céine an sin then. Lá mé raigen an hain dó trí car cuaig sé seacht, chur mé stoc ocht né ar an taobh seo, agus ocht né ar an taobh sin, agus an sin just líon mé stoc na barnaí. So sé sin stáitse cahar agus a cuaig. Agus fécinn sin mar an ggéine, so tá mé sásta lei sin. Okay, so an sin an céad ceist. Dearn sé the primitive stage hain of the pattern is 4, the primitive stage 2 is 12, so then we check sin. We have hain dó trí cahar, and then tá hain dó trí car cuaig sé seacht ocht né de hain déag dóigh. Yeah, tá sé sin okay. Cad é an formula le haig just stáitse go generalta. So tá mé chun okay an imlína, primiture imlína sin cahar dús dóigh. So we have cahar dóigh hain dó trí car cuaig sé seacht ocht né de hain dó trí car seacht ocht né fiche. So we have cahar dóigh fiche. So bhí sé dul sús ocht an seo agus ocht an sin. Má lean sé an pátrún tá sé chuna bheith fi ocht. So feicimid an bhfuil sé chuna bheith fi ocht na rud ag an eile. So feicimid. Okay, so we'll have hain dó trí car cuaig sé seacht ocht né de hain dó trí car cuaig sé seacht ocht né de. So that's fiche. Hain broner rinne méidir root obviously ar sin. Okay, lean mé raigéis so het hain dó trí car cuaig sé seacht ocht né de dó trí car cuaig sé seacht ocht né de hain dó trí car cuaig seacht ocht agus tá mé gart, so tá sé cahar dóigh fiche agus fi ocht. Okay, so is féidir linn eáil go bhfuil tí hain cáithim na cahar, tí dó cáithim na dóigh, tá tú dul sús ocht gach uair. So fecinn TN, tá mid chun tríle vintas, fecmid, okay, tá mid chun tríle vintas 8N, an bhfuil 8N I gart. Well, tí hain bheag sé sin 8, níl sé sin I gart, bheag tí dó com le séideag, so níl sé sin I gart, but bheag sé I gart má chum lúda cahar leis. So cad faoi é seo 8N lúda cahar, buna mid trí las. T3 bheag sé sin 8 fá 3 lúda cahar, which is fé cahar lúda cahar, which is fiche. So tá mid I gart. So TN sin cáithim le 8N lúda cahar.